Last week, kat very controversial iti statement iti Vice President tayo iti Pilipinas. Kuna na nakasagana ak nga mangsango kada kayo nakasagana ak nga agdigos iti dara. Itata, amo tayo nga hantay nga ignorante iti sitwasyon ti gobyerno. Very disturbing iti mangyari iti government tayo. Very alarming gapos iti mangyari, and ni Apo Diyos, may the Lord grant wisdom. And may the Lord accomplish iti purpose na naman iti pagayatan na iti gobyerno tayo. But I'm reminded, nadagsan di statement na nga day, because I am reminded, iti Bible, iti first nga martyr, iti Old Testament, kan iti first nga martyr, iti New Testament, where nadigos da iti dara, and the Lord defended them. Malagi po ka iti first nga martyr, nga nagbiag dito daga ni Abel. It was written the account iti Genesis chapter 4 verse 1 hinggang 5, where the Lord gave them iti mandato to give sacrifice. Di maysa ni Cain ti trabaho na kat maysa nga nalaing nga gardinero. And inala na dagi nagpipintas, nagdakkel nga bunga iti gardina, nga isutin dato na iti Apo. While ni Abel, he just stood firm, di ground kundi bilin iti Diyos, nga iti daton, nga ekspektaran iti Diyos kanyada, kat karniro. Well, adat kahit ni Cain nga ipakita. Pakita na ti sangwanan ni Diyos, iti sirib na, iti diskarti na nga nagmula, nga dagito iti tarakan dagito iti bunga, iti gardina. But that was not the instruction ngayon to iti Apo. The instruction is, agpartida iti karniro nga mangiladawan, di mangisalakan. Well, ni Apo Diyos, pinaburan na, di nag-obey, di bilin nga diay. Pinaburan na ni Abel. Ngayon, naksiptan na ti sakripisyo. And that cause, iti apal ni Cain. Kapusta, mas na-appreciar ni Apo Diyos ni Abel more than ni Cain. Kapus jay, paglanon di verse 8, makita tayo jay, iniaban ni Cain, ni Abel, di garden, and at that moment in time, pinatay na ni Kapsat na. Pinakpak na ni Kapsat na. And the statement iti Diyos, thinking awan tinakina mo, niya po ko na nakini Cain. Cain, ay nanikapsat mo nga Abel. Simo ba ni Cain ko na ay ang kong amo. Ang kong amo, Apo. Hanmot nga siya kiti yaya na litalak, lakayan mo tandiya. And there are many aduti mga dadal nga theologians, Bible scholars nga they were already iti aged nga tawan. Iti panamon nga dito kat atindog ti tawan da. And there is a possibility nga da 70 to 100 years old iti panamon nga dito. Am I my brother's keeper? Laklakayan dito nga pa. Amuna mo ti pano, apay siyak pa lang titagaban-bantay na. That was the complaint. And that was the answer ni Cain kini Apo. And amo iti kuna ni Apo Diyos kuna na. Anya rito yung inaramin mo Cain. Kuna na no, natarayan na iti Diyos, natakasan na iti Diyos, but kuna na, aday ba kanya? Iti busis ni kapsat mo. Iti busis, iti dara, iti kapsat mo, agpukpukaw kanyak, iti daga. Hanga literal na ito just like jay kahit ko agdigos iti dara kuna na iti Vice President. It is a figurative speech nga sarita na nakasaganak nga mangsumbat da ito kan mangsango. Iti da ito nga kaso nga sangsangwak no nyaman iti sukat na nakasagana nga itayak iti biyag ko. Iti panakausar mat ni Cain, this is a figure of speech nga kahit nga sawan kuna na ito'y ni Apo Diyos. Agsangsangit isuna, kahit nangasawan, pinatay mo tilasag na indulin mo ti bagina, na magpukpukaw isuna. Nga ada isuna ti sangwa, ada isuna ti abay ko, sibay ko, nga dumaw dawat ti hustisya, gapusta pinatay mo isuna. Could you see how the Lord defended iti innocenti?
Could you see how the Lord would defend dagiti nakapoy? Haan nga nang isuna. Jay first nga martyr mati church, apang kayo jay. It was written jay Acts chapter 7 verse 54. Dayto kat ni Stephen. Insango dayti sangwanan dagiti nalangato nga tattao kat kunada pa-stone to death da dayto ni Stephen. Itinang mastermind dayto nga panaka-stone to death na kat ni Saul, who later on became the Apostle Pablo. He was the mastermind. Kunada nahanda nga matilmon iti minsay nga inbingay ni Stephen when he was being interrogated. And di chimpo nga di naggadgad iti puso da kat nagngarat-ngat iti ngipin da, implying ti palalo nga ungat da. And kunana iti so ti Apo tinmangad isuna. He was controlled by the Holy Spirit. Tinmangad isuna iti langit. Nakita na ti dayag iti Diyos ni Hesu Kristo nga nakatakter ti kanawan nga imay ti Apo. Nakatakter. That is a picture nga nakasagana isuna nga mangibalas. Han nga nakatugaw isuna. He was there standing nga as if nakasagana isuna nga mangibalas ko man mabalbalin. But he was there ready nga mang-welcome kini Stephen because he knows that will be the end ni Stephen. He is there standing because malpas siya'y he will be isangwanan dagiti anghel itag-aynan ni Stephen for giving his life para iti kinagpaiso iti sao ti Apo. Anya ti maadal tayo dito Here is another classic example. In the New Testament, the first martyr iti church. God knows and God saw and God will indeed defend dagiti anak na. Dijay ti kunati sao ti Diyos. Dijay ti kunana. There was a case nga may isang nga baro nga pinaka. Hamat nga baro. Ada pamilyanan ubing pa di ubing pa di ay ubing na jay. Then later on pinakpak da iso na kat pinatay da iso na. Nobody saw. Kanawan ti ag-testify mabutang damin. Kung na dagiti pamilya, ipabuyon tayo, ipalunod tayo, ipagamod tayo. Kung napiman di nanang hanyon nga aramidan di ay. Umanay ni Apo Diyos nga iso na iti mangilaban kan mangitakder kan mangibalas di anak ko. Hangkong ang kasapulan na agpaibalod nga makautang iti dimdimonyo. Katno di chimpo, I think that was last 2 months ago. Nadamag ko da iti mother da anti kumustan da iti anak mon. Kumusta di kaso na da iti anak mon. Gapusta last time nga nang ko awan pa ilang. Nobody would like nga agbaling nga witness gapusta kung kunada dakkel da iti karablaban na. Amo ti ko na ni mother na. Mabutbutang akman iti Diyos iti nangyari da iti nga sitwasyon. Gapusta amin dagiti suspect nga ipagbaga dagiti tattao nga nang patay dagiti anak ko halos natay da amin iti da iti kalpasan nga natay pinatay da dagiti anak ko. Gapusta mabuteng da nga agsaw tinangyari dito'y nabaybayan. Awan mo't nagligat tam sa mo tagkaso kang awan ti witness. Mabuteng da. Iti nangyari. Ada dagiti cases iti biyag ti anak ko nga istay natay isuna. Istay nalmas. Di maysa kan aksidente. Kasto di maysa nangyari. Amo iti nangyari. Amin dagiti na suspect nga involved iti panakatayan ako. Natay dagitoy amin nga suspect nga dagitoy. Nga inkaro da. Di nangyari nga aksidente diyan ako. Di may sa nalmas, di may sa na aksidente, di may sa kastiti nangyari. And nasyakak lang ang magdangag how the Lord gave iti verdict. Hanak nga ni mawat, ang kabiti mawat iti patpatungan at atang dita. Ang patpatungan mi nga ni mawdawat na tatangan iti espiritu dita. In paimami di Diyos dito nga sitwasyon iti pamilya kan ti anak ko. Itata
ni Apo Diyos tinangilaban kan nangisakit iti dara na daytoy anak ko. Daytoy iti maadal tayo. God will defend iti anak na. He knows iti padas ti anak na. Amuna iti dadagsin dagiti anak na. Just trust Him. Gapusta, vengeance is mine. Say the Lord. Kasta ka diti estadong tata. Mamambun ka ti kakapsat, mamambun ka ti pamilyam, ti community, ti pagtrabaho ti islam. Let me remind you. Si bibiyag iti apong makirikrik na kanyam. Ken nakasagana, iti panangibalos na ti anak na. God bless you. And good night, kakapsat.